Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахниакиа иажәахә аҟны инарҭбаан далацәажәеит иҳаҩсыз ашықәс азы рҿаԥхьа ишьҭаз адҵақәа шынарыгӡаз атәы, дазааҭгылеит абиуџьет ԥарақәа рныхра зызкыз. Иҳәеит Аԥсны аиҳабыреи Краснодар атәылаҿы ацәанапхгареи ирыбжьарҵаз аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны, ҳреспубликаҿы инхо 50 нызқьҩык инарыцны Урыстәылатәи амедицинатә гаԥса шроухьоу, дара рахьтә 1000-ҩык инареиҳаны уи рхы иадырхәеит. Иазгәеиҭеит Урыстәылаҟа аҽыхәышәтәра ицаз рзы ишныхыз 43 миллион мааҭ инарыцны, ари аус ишацҵахо сынтәагьы. Аиҳабыра аминистр иажәахә шьақәдырӷәӷәеит. Ареспубликаҿы акриминогентә ҭагылазаашьа 2018 шықәса рзы изеиԥшраз атәы далацәажәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба. Иара иажәақәа рыла, иҳаҩсыз ашықәс азы ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара маҷк еиҵахеит. Лассы-лассы иаадырԥшуа иалагеит анаркотикатә маҭәашьарқәа ареспубликаҿы ирылазырҵәо. Ус иааидкылан, 1071-ҩык арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдыркылоит ҳәа административтә хьырхәра иақәыршәан. Иазгәеиҭеит анаркотикатә маҭәашьарқәа Аԥсныҟа раагара еиҿызкаауа рахьтә гәыԥҩык Урыстәыла, Украина, Таџьикистан ртәылауаа рхаҭарақәа шышьақәыргылоу, иҟоуп идырбаандаҩхьоугьы. Акоррупциа аусқәа рзы ихацыркын ашьауӷатә усқәа быжьба. Аминистр иҳәеит, 112 нызқьҩык Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа шыргахьоу, имазеины ишьҭоуп даҽа 8000 инарыцны. Убри аан аԥыза-министр Валери Бганба иазгәеиҭеит, иааиуа амза инаркны ажәытә тәылауаҩ шәҟәқәа амч шырмоуа, убри аҟнытә зегьы ртәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахроуп. 2019 шықәса рзы аминистрра аҿаԥхьа усны ишьҭоуп еиҿкаау ацәгьоурақәа мҩақәызҵо ирҿагылан ақәԥара. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит аминистр иажәахә. Аԥсны иреиҳаӡоу абжьаратәи азанааҭдырратәи ҵараиурҭақәеи ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны аҵарааӡаратә процесс шеиҿкаау азы ажәахә ҟаиҵеит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Ишәеилсыркаар сҭахуп, Аԥсны аус шыруа 39 иҳәынҭқарратәиу ахәыҷбаҳчақәеи 155 ашколи хәба абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәеи. Ахәыҷбаҳчақәа рҟны иахьа 3 шықәса зхыҵуа инаркны 6 шықәса зхыҵуа рҟынӡа 4824-ҩык рааӡара аус мҩаԥысуеит. Урҭ рааӡара рнапы алакуп 428-ҩык. Ишысҳәаз еиԥш, 155 школ иҟоу аҟынтәи 49 аԥсуа школқәа роуп, 45 аурыс школқәа, 25 аерман бызшәала аҵара ахьырҵо ашколқәа, 16 аԥсуеи аурыси асекторқәа ахьыҟоу, 10 школк Гал араион ҵаҟатәи ахәҭа, аладатәи ахәҭа иаҵанакуаз ашколқәа, ишыжәдыруа еиԥш, ԥшьышықәса раԥхьа аурыси аԥсуа бызшәеи рыла аҵарахьы ииаган, урҭ етапла аиасра иаҿуп. Зынӡа ашкол иҭоу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 37 397-ҩык ыҟоуп. Адгәыр Какоба убасгьы иҳәеит ахәыҷбаҳчақәа разымхара апроблема шыҟоу, сынтәа ишахдыркәшо ашкол ҿыцқәа рыргылара. Убас Очамчыра ақалақь аҿы иаадыртраны иҟоуп ахәыҷбаҳча ҿыц. Аиҳабыра реилазаара ари ажәахә шьақәдырӷәӷәеит. 2018 шықәсатәи русура аихшьаала убасгьы ҟаиҵеит ашәахтәқәа еизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиа. Аиҳабыра уи шьақәдырӷәӷәеит. Ареспубликаҿы ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа зеиԥшроу, иара убасгьы ауҭраҭыхи ашәыри аԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рықәхра шымҩаԥысуа атәы далацәажәеит ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиа. 2018 шықәса рзыҳәан абиуџьет иарбан 40 миллион аԥара, убри ахьынтә иныхуп 28 миллион инацны. Аԥсны иҳамоуп бжьба МТС-қәа, атракторқәа ахьгылоу, убырҭ зегьы-зегьы 2018 шықәса рзыҳәан ианалагоз ааԥынтәи аусмҩаԥгатәқәа ацәаӷәарақәа инаркыдкылан, алаҵара, ақыҭанхамҩа ацхыраара азыҳәаны убыс иԥхьаӡан, 88% рҟынӡа иҟоу атехника аусура азыҳәан абас иалагартә еиԥш ишьақәырӷәӷәаны еиқәыршәаны иҟан. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, 2018 шықәса рзыҳәаны ицәаӷәаз ишьақәнарӷәӷәеит 11 245 гектар. Ари ашықәс азыҳәаны имҩаԥаагоит аусмҩаԥгатәқәа араса иадҳәаланы, аҳәынҭқарра ахада идҵа иҳаиҭаз ала аҽаҩра рызҭамгалаӡеит анхаҩыжәлар, избанзар уи абты иадҳәаланы еиуеиԥшым ачымазарақәа ахьит. Убри инадкыланы ҵыԥхгьы ахәшәқәа аахәан иҟан ақәҭәарақәа ҟарҵеит, аха иамуӡеит. Урыстәылатәи Афедерациеи Аԥсны аҳәынҭқарреи ахадацәа реиқәшәараҿы азҵаара иҭырҵыз абри абты иадҳәаланы аиқәшәара дуӡӡа ҟарҵан, аспециалистцәа ааны абраҟа аус руит. Аминистр аилатәара иалахәыз рызҵаарақәа рҭак аныҟаиҵа анаҩс, аиҳабыра иара иажәахә шьақәдырӷәӷәеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба 2018 шықәсазы ареспубликатә биуџьет анагӡашьа далацәажәеит, аиҳабыра рықәҵарала уи шьақәырӷәӷәан. Аиҳабыра реилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит иҳәынҭқарратәым, ибиуџьеттәым Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи ихымԥадатәу амедицинатә гаԥсеи арепатриациеи, аџьа ахьчареи асоциалтә гаԥсеи амҩатәи атәанчахәытәи фондқәа 2018 шықәса рзы рынагӡашьа. Аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан арратә шәҟәынҵа рзы ԥҟара. Иара убасгьы ишьақәырӷәӷәан Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруааи уаҟа аус зуеи мыругалеи фатәылеи реиқәыршәаразы аԥҟара. Иалацәажәан ишьақәдырӷәӷәеит Аԥсныҟа ахәшәқәеи амедицинатә аалыҵқәеи амедицинатә техникеи раагаразы аԥҟара. Аиҳабыра реилатәараҿы акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ дшьақәырӷәӷәан Асҭамыр Барцыц. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы убасгьы ирылацәажәеит амш хәаԥштәы аҟны ирзырбаз егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.